Díomh go léir agus tá fáilte roimh chuig an ceardlainne is déanaí is sreath Gaelscoil over a chairíonn le mútóirí sa seomarainge ag le Bhéal na bunscoile agus na hiorbunscoile. Inniuh an teideal atá ar Geardlainn ná Taitneamh agus Tairbhe leis an Teanga ó Bhéal. Beidh Máire ní Ghráinne ling, is mise a léanaí lonig, tá cathaoirleacht á dhéanamh agam ar an seisiún inniuh, is múntóir mé in Gaelscoil na dúplaise I gcuircaigh agus tá ranga cúig agam féin, so tá ag súil go mór le hábhar na cainte seo. Agus rinne mé an máiste san na dachas lán Gaeilge, cosúla Máire, so tá ag súil go mór leis na smaointe go léir a bheith ag Máire inniuh a chlostáil. Is ceardlainne fracticúil íseo a dhéiríonn ar an Teanga ó Bhéal sna hádrangana ag an mún le Bhéal. Tá an curchuige cumarsáideach mar chuid lárnach de gach seomarainge tumoideachas. Ach chuir dúna na scolanna bach ar roinnt an cleachtas seo le bliain go le anuas. Chuireann an ceardlainn seo cúpla moladh an tosaigh chun an bhearna seo a líne, dírítear sa seisiún ar gníomhaíochtaí Taitneamhacha agus Tairbheacha a spreagan úsáid na Teanga agus sela bhú na Teanga leistigh agus lasma den tumoideachas. Beidh an cheardlainn cabhraach de bhúntóirí na náirdrangana atá ag leorg seachtainna spríúla chun scileanna gin-chumas analtaí a orbert agus a ausú. Is múntóir bunscoile I Máire atá ag teagas sa siomh tumoideachas le 10 mbliana nuas. Bhain si a bunchéim san na dachas agus sa ticólaíocht amach I 2010, agus díal si ar chláiste bhar gan smáil I 2018 chun tuairt faoin máistreacht san na dachas lán Gaeilge agus Gaeltachta. Sin téis chun scafal, léirfar hinú cóháite ar chóthú an ábhar agus na Teanga sa tumoideachas, teideal an tráchtais a dtainigh si. Tá simfuile ag Máire sa scríbhneoireacht Gaeilge sa lua tumoideachas agus I ggóthú ábhar agus Teanga sa seomarainge. Faoi láthair, tá si ag feidhmiú mar bhúntóir tacaíocht de Teanga I Gaelscoil Bhéal cúntaí na Gaillimhe. So tá míle fáilte roimh a bhór. Gur míle maithagad de léine agus gur míle maithagad a socht mé Ghráinne agus fáilte roimh chulachanna míle buchas a socht a bheith an ceardlainne. Tásúla agam go mbeidh an cheardlainne seo carach tíomh, tuigim féin cécho dúchlánach is atá an seomarainge sa siomh tumoideachas, so tásúla agam go bhí sibh roinnt smaointe practicúla as an geardlainne seo. So ar dús bára bhuaithlam spléacha a chuirt de chulachanna in maididir le fócas na ceardlainne. Mar a lua Elaine bhuaithlam trochta dhéanamh de Tionchar na cinn-fhoghlama ar an tumoideachas ach go háirithe an Teanga ó Bhéal. Bhrála Moltaí agus samplaí de gníomhaíochtaí practicúla chun an Teanga ó Bhéal a chur cinn a rinsliv agus cúpla físeán ó Gaelscoil héin. Dinne mé trocht belg ar an Measúnú chun fhoghlama agus gen ólam mar tuigim míid ar fad tá dúchláin faoile ag baint leis an Teanga ó Bhéal a bheas, níl na stins agan nó na tástálacha caideánacha is atá an den scríomh agus an léthireacht. Agus ar deire tuair me cúpla mola eile a Tairbhe domsa sa seomarainge agus déanamh lé ar roinnt ceisteanna atá tar éis teachtasteach. So ar dús bára tuigim míid ar fad na himplachtaí a bhí ag dúna na scolanna ar éideachas na báistí nar measc. Bhí chábhlíonn tharbh dúchlánach agus eisceachtúil an de fáistí bunscoile dúin ar fad gan deis. Ach feicim míid agus feicim féin an Tionchar chula lá a bhí seo ag ar an tumoideachas. Bhí mé héan ag déanamh mé dhíthil le hábhlíonn nús ribh seo le ranga cethair ar Zoom agus ar síosá an Gaeilge a bhúna agus a chur cinn agus tascanna a thuirt, ach bhí bach an maidir leis an gcurchuige cumarsáideach. Bhí páistí cúthailach ar Zoom. Ní rá an caiiteán céine I teachtaráis na tascanna sa scríbhneoireacht is sa léthireacht is a bhí me agsúil leis sa seomarainge. Go leor na gasúir an Moscail a rénos bhí siad Somália I dtimpolacht le Bhéal Somália. Ní rá Gaeilge a chleistal acu go léithúil, so cinnte ní étá compráide dhéanamh idir an dáthaíomh a chuirbh. Feicim inis bhfuil drogal ar roinntchaltaí an Gaeilge a leart lena chéile sa chlós agus sa seomarainge tá an Gaeilge maragach ag roinnt acu agus ní dólam go an mion céine ag roinnt acu a dtíobh na Gaeilge mar gheall ar an aspa cleachta sin.
agus gandát freisin tá rion an bhéarla agus an míchrannas le chleisteáil sa teanga ní smóis ná mar bhí riamh. Má tá sibh cos lomsa beidir gúil si bh gráda féin cé chuí ar achamuid an lech le seo, nó cé chuúmuid chun feabhsachar le seo nó an aibh seo a réiteach agus is deachar fis bheith agad céáit le tasnú. Agus mar dúirt a léon drastal mé héin agus léon ar chláisteúir gan smáil an bunchéin céime agus cuasa máisteachta céine, agus rud mór a chu a bhaim armsa a bhíoch an dochtar TGO Cali i grá go hanmhinnic, Stealmhítear Teanga trína húsáid. Mátá tas I géirí tús áte a thuirt den Teanga ó Bhéal, an Teanga ó Bhéal a ausú agus a thurch an cín i d Cheombaranga ní smú inis ná mar bhí a riamh. Is gá deisina a chrothú, chun an Teanga úsáid go rialta, go strátéiseach agus leifáin, agus caithfar macnamh bevan a dhéanamh ina deisina sin agus iad a phleanáil go cuairnach. Caithmuid na páistí a sppraga a rís, Fine sin na fhoghlama I dtíobh leart na Gaeilge agus na híireachta a chealra. Agus ról an bhúntóra, támuid ar fád freagrach as ar rang héin, ach ní mór monitúireacht agus macnamh leanúnach a dhéanamh ar an ról sin. Céird atá I gobar, céird nachhfuil I gobar, cáhfuil na héalamh teanga I mar rang héin. An chéad céimeile an sin ná pleanáil, nus tugann sé am, ach tá sé tábhachtach. Má tá tú géirí gníomhaíochtaí practicúla agus cearach a phleanáil den Teanga ó Bhéal sa Seombaranga, cá dasíonn tú. Sa mar luain mé hana, cá bhfuil éilemh na teanga. Cá bhfuil na botúin na cleisteáil, cén teanga nachhfuil ag na gasúir. An manan sé leis na bríthir neamhríochta, an manan sé le tras teangú bhfuil an túfás béarla le cleisteáil le lár Aibirte, an manan sé leis na foranamnacha réamhochlacha mar hampla. So ní mór iad seo a chláirú rihre. An sin na gníomhaíochtaí, tá tú géirí gníomhaíochtaí a phleanáil a churann an cur chuige curmasáideach chun cinn, agus caithfar macnamh dhéanamh ar na gníomhaíochtaí seo. An éascann siad úsáid na teanga go bhfuil tusa ag díriú ar faoi láthair. Agus an tríród an scafal sa Seombaranga. Nuair a bheits an gníomhaíocht seo ar bonnig na gasúir, an mai scafal ar fáildómh. An bhfuil bailla focail le feiceáil sa Seombaranga le phrásaí agus an folklór nua atá a bhúna agat, an mai múntear ag síló, an mai cúnta riachtain speisialta ag síló. So sin iad de príomhfuintí a bheith os mochóir agus mis ag géirí na gníomhaíochtaí a phleanáil dó mar rang héin den Teanga ó Bhéal. Ag bog ar Ryan sin, mar lua a léin is múntear takeíocht de Teanga mis inis ach le hábhlína nús bhí mé mar múntar ranga ag rang ceathir. In Gaelscoil tá an Teanga ó Bhéal agus an scríbhneocht mar ócas don bhéin bheastóir scoile, agus mar bhúntar takeíocht de Teanga ní mór domsa a bheith ag déile le ranganna áit go bhfuil muid ag cur an Teanga ó Bhéal agus an scríbhneocht chun cinn agus bhfuil sé mar ócas agan sa takeíocht Teanga chomá. So bégan domsa smaoinemh céird iad na gníomhaíochtaí is fearr go gcuirch mé le chéile don ranga ceathir a bheits mé gobar le an líne. Bégan dom leart leis an múntar ranga faoi caiideán an Teanga ó Bhéal ina rang héin. Bégan dom brathnú ar céird é an fearras atá ar fáil sa rang. Céhid ama a bheits agam. An mai cúnta riachtain na speisialta is sa rang an bheith muid an róla thuirt maidir leis na stáisiún seo. Agus bheasmuidne go mbeadh na stáisiún thairbhe tainneamh agus thairbhe úsáideach dó ranga ceathir. Cheapmuid na meach siad ag boga ó bhar go bháin go bar eile hééis tríomhsa 8 nó 10 nóméid nó mar sin, go mbeadh na gníomhaíochtaí spríúla, go mbeadh siad tainneamh, go mbeadh meascán idir obair chrúpa, obair le múntar agus obair neamhsplach. So thug sé hartar caiicisear na gníomhaíochtaí seo a chuir le chéile, agus tá mé chundal chríd chola cheannis mar seans má go mbeadh siad cabhrach do do rang héin. An chéad stáisiún a bhí agan mar sin ná cant agus córa, cean an siimplí ar fad. Seans go bhfuil na cártaí seo feici agah hana héin córa tí Gaeilge agus tá siad le fáil ar líne rion siopaí an siopa leabhar agus údar Moltaí agus mar sin de. Tá siad seo thairbhe úsáideach agus thairbhe siar le ceannacht. Détá iad a chur i lár grúpa nó iad a thuirt de bhirtne ar maidin. Tá ceistena ar na cártaí faoi hapaí éagsúla. Tá leibhéal aráiste an atá beganí níos simplí agus tá leibhéal goram ghfuil dúchláán níos smú ag bant leis. Agus nuair bhíon gníomhaíocht seo ar siúl sna stáisiún, hí múnteoir leis an grúpa seo.
agus an fágur hí múntar lo ná tána ceistena pásanta agus haine sé lo gran múnsor ag tuairt ólas den na gasar fuú féin chomá. Agus freisin bhí an múnsor mé héin nó an múnsar ranga in an scafal I dhéanamh an Teanga a bhíide. Mar Bhéal go bhfuil éagsaileachs na topicí ní étá fisamh agad cén teanga a bheith ag tastal wathú mar tá neirad éagsaileach dán ach bhí an múnsor an sin chun scafal dhéanamh an teanga. Nis tá fi an beg agam seo grúpateachas a rang cethir agus just gin cínte tá uam beganí níos ar an bhíseán, so gin cínte ghfuil an uam ar de íseán héan sa go mór. An imríonn tú aon sport nó bhfuil sim agat in aon sport nach nimríonn tú? Imríonn mé amháineocht agus pághailech agus tá sim agam ladóg agus soccer. Imríonn soccer, amháineocht agus snámh agus níl sim agam in aon sport eile. Bhíonn mé soccer, tumoideachas agus pághailech agus tá sim agam I lúthchleasaíocht agus háirithe. Imríonn amháineocht agus pághailech agus tá sim agam I ladóg agus soccer. Cad a dhéanann tú nuair a bhíonn am-saoir agat? Bhíonn mé cluiche riomhraí agus téann mé taobh ag sprí amháineocht. Smálan a dul amach ag imirt amháineocht agus pághailech agus a dul taobh amach. I má am-saoir bhíonn mé ag sprí peiltíomh amach. I má am-saoir bhíonn mé ag sprí taobh amach le cóide. Okay, so Máire ag an sibh an siimplí tá cumarsáideag bant leis, tá si de cantlin I chéile, tá si de chur agus ag feargairt ceisteanna. Agus tá sé anéis go den múntar síisteach an sin agus beidir nó a thuirtdómh Máire leis an teanga. So bhí misí sin a tafad an sin ach más rud go rana ag sílos a rang, beidir go bhear an dulmh gur fear an bríthir I gimmert a úsáid na táid cant fhí sport seachas ag sprí agus mar sin de. Now, dar nói ní fiú éon gníomhaíocht a chuir le chéile muna muidirán a bhapá leis an curriculum Teanga. So tá na gníomhaíochtaí seo ar fad páiste lárnach, so tá an fócas ar gníomhaíochtaí atá páiste lárnach sa curriculum Teanga nua. Ach mar ag an sibh téann an gníomhaíocht sin le rionsá tarthaí fhoghlama maidir leis an gcumarsáid an tuiscint fiosrú agus úsáid. An chéad cluiche eile an sin, banan sé le folklór agus nachhanna nua ón ábhar léthireachta a bhíonna de rang héin. Is féidir template úsáid chun folklór agus nachhanna jazzas a léthireacht bháilí rihré, is féidir an cluiche seo a imirt imirtne nó an rúpaí, tá sé ananíosca, caitear dhá díosla agus caithfar an abairt nó an folklór nó an focaile aimsíonn siad a chur an abairt. Ní mór dul siar rialta a dhéanamh beidir le cur láthair PowerPoint ar na phrásaí seo. So seo sampla de template a bhí agamsa a rang a cethir an nura, thosa mé ní man fómhar agus bhí sé agam ar mar riomhre. Éon uair go tháinig mé trasna ar nach cante nua, nó bríthir, nó focail a cheap mé go mbeadh sé iontacht do mbeadh sé seo sealbhíthe na gasúir. Chláirí mé an seo ar an template seo. Nuair a bhí sé línta agam, Jimar muid an cluiche seo go rialta an chéad de nóméid cholamháidin ar tháinig siad isteach. Bhí siad ag fáil an túfás cleachta leis an bhoclóir seo. Bhí siad ná na phrásaí a chur in ábairt go héasca, agus bhíos agam an sin gorá sé sealbhíthe acu héis mí a bheith á chleachta agus nuair chuala mé an folklór agus na phrásaí i teachsús a ríis eile an mu sa chlós nó i gam lón nó le linn cheachtainna eile, bhíos agam gorá an teanga nua sealbhíthe acu. So na buchailí seo anseo fuair siad na phrásaí fé mé anbhródú leis an héan nuair agus cuma chrúma. So rís tá nuan beganí í seo so gin cinnte bhfuil sé casta súsa. Bhí mé anbráidir as an féin nuair a buaimid an cluiche ceannas in náid Ghráinne. Cuma chuama. Bhí cuma an chuama ar an lá inné.
Okay, a rís an siimplí ar fad agus bailach ionintach é chun dul siar dhéanamh ar an teanga nua ón léthireacht. Right, an chéad cheann eile agus a rís tá sé an éasca is seo a bhapa leis an curriculum teanga, maidir leis an gomrasáid an tuiscint fistrú agus úsáid. Gnáis na sosialta teanga úsáid bhaint a stór focail agus frásaí, chuir síos túr agus macna bhí dhéanamh. So a rís tá sé daingnithe go docht daingin sa curriculum teanga nua. An chéad cheann eile ná taithníonn sé seo thar cían leis na gasar. Tháinig mé trasna ar an cracáilte seo in IKEA láháin agus dúirt mé am héin caithe mé seo cheannacht don rang. Níl sagam cén sort úsáid bhhanas mé as ach bhí sagam go mbeanach siad píosa cracas agus cá mé rá seansgur bí an inéisiocht is fear ar rinne mé riamh agus méid múna deithníana. Bhí sé in úsáid agam rábhlín ó héin mar roth le dúisne ar ach an sin tá banseige le cuasaí Gaeilge inis agus is brális na gasar é mar churam uaireanta pasa bráile ar chuid amháin rá. So ar gach cuid den rá tá bríthir agus amsir ar gach cuid. So mar hampla búil amsir chatte, tá meascán idir na bríthir rialta agus neamhrialta. Tá critéir an faoi chola abairt. Abairt hafóideach, nó abairt haolaíoch, nó abairt atá fír, nó abairt atá bréagach. Détá a rís is seo imirt imirtine nó an rúpaí nó a rang. Tá an bhros seo le fáil ar líne níl sé fiú díarní an sílam go sé 50 euro nó mar sin le IKEA ach fiú manahhaite sin agat tháinig mé trasna ar an siomh seo wordwall .net áitgur bhfuil an rud ceann céine an ach go fiú agus is féidir leat é scríbsteach tú héin ar líne agus é úsáid leis an rang ar an gláirbán idir gníomhach. So tá cúpla bailach chimpel ar. Ó híomh difráilte, béidir go bhaith leat dúchlann sa bhreise chuir leis nó dhéanamh níos simplí a rís ag bra ar chumas an rang atá agat. So mar hampla mas rudig gur mise i géirí roth na mríthre a dhéanamh níos simplí, ní churthann ar ach béidir bríthir, agus thiorthann an rád an na gasúir an bríthir sin a chur in Albert san aimse chaite, san aimse láithreach nó san aimse áisteach. Má tá na bríthre neamhrialta mar ócas agat, détá díireach na bríomhar neamhrialta a chur ar an rá. So tá go leor féidireachtaí ar agus rís ag smaoinemh ar chumas de rang héan agus céirt go bhaith le a dhéanamh le a rang héan cábhfuil na héalah teanga. So leis an rang seo beasmuid gur clachta ag tastal leis na bríomhar ar fad, támuid ag díú ar an aimse chaite agus ar an aimse láithreach agus ar an aimse áiseanach sa ghrámadach. So cheapmuid go bheith meascán má an agus bhí sé ansimil dúine mar bhúnsaí mar an chéad seachtainú hóid in na stáisiún. Bhí na páistí maragach agus bhí siad beganí máil agus bhí riontrá takeíochta ag tastal. Bhí ar bhúnseir bheith site leis an rúpa seo. Ach tar éis caiiciisnú mar sin, bhí siad do bhád níos muoíní agus beléir go raibh na bríomhar arólas acu agus go raibh siad a teacht chocu ó bhád níos tapúla. So bhí sagan go raibh an seift seo ag gobar. Now, fi an bag eile an seo agus feici sibh na páistí seo ag sprí le roth na mríthre. Búil amsir chaite fír. Bhfuil mé cice ar an líróid ag imirt cluiche pelle. Amsir chaite seafóideach. Siúil mé ar an ága inné. Sin ábairt seafóideach cínse. Oscail amsir áisteanach saolaíocht. Osclaí. No, an aimse áisteanach, cred é oscail san aimse áisteanach? Osclói, sinné. Osclói mé an labba sús a mórach. Chur amsir chaite seafóideach. Chur mé hata orm. Cluis amsir chaite fír.
Thula mé éon ag chana ar maidin. Ri no ri am sure caite saoileach. Ri mé timpeall an páirce inné. So fecinn sibh an sin grá an éagsúlacht leis na bríomhre agus an aimsir agus maidir le an aibreid tafóideach nó an aibreid íar a bhí a gceist agus fi stáid amháin an sin san níos gra ar an cabhrú le páiste amháin nach chuir an smaoinemh ar an bríthar oscail san aimsir áisteanach. Agus sin é an áit go garíonn an obairgrúpa go mór mar go minic bíonn gasar eile sa grúpa gohfuil an bríthar ólas acu agus bímuid i rálas na daltaí gin cinnte carhairt do chéile agus bhí sé ansellar an sin go raibh na páistí ná teacht ar gar ar a chéile. Agus freisin tá saoíocht ag bant leis freisin tá si den anna bheith crothaíoch. Eile. Agus a ríis an éasca is seo a bhapáil leis an curriculum Teanga nua ó híomh tuiscinste, abertí a chruthú ag gúsáid aimse chaite agus aimse láithreach na bríomhre agus aimse áiseanach fiún sin, go chuí chun ólas a thuirt agus chuirsí sa dhéanamh a rudaí a bhfuil taithí fearsanta acu. So ríis tá muid ná é bhapáil go sellir leis na tuirthaí fhoghlama. An stáisiún éisteachta. Ní fiúdan a bheith country Teanga ó Bhéal, muna muid chun trocht a dhéanamh don éisteacht chumá. Agus breithinte seo a ríis a cirtá ar fáil i do scoil hain. Agus tá antá ar an Gaelscoil Bhéal tá set mór iPad-na ar fáil idir riint ranganna. Agus tá cúsáin agan chumá, so cheannaí muid na cúsáin seo mu chéin ón siopa sin Tiger agus bhí siad réasanta siar agus aibinn siad go hámhá ar na iPad-na. Agus rud mór a haní lomsa mar bhúntar faoin stáisiún éisteachta tá na páistí baint ansalt as na stáisiún Teanga ó Bhéal ach tá gleoán, tá siad i fólam, tá siad a cant ach cinnte tá gleoán. An stáisiún éisteachta ní bhíon tada le leistan. Tá na páistí ar fad i ggéisteach de scéal iad hain leis na cúsán arthú. Rownníonn an múntar so rownní mise scéal amháin chola heachtain agus dul bhí mé ceisteanna réamh éisteachta agus bír éisteachta rih. Agus bhí éagsúlacht idir na ceisteanna idir cín ardard agus íseal ard agus beidir gur nearna mé trocht de scéalanna túr agus mar sin de. An rud a haithníonn go mór leis na páistí faoin stáisiún seo ná tá smacht iomlán ag an dalta ar luas an scéal. Tá an bhéim sa stáisiún seo ar a bheith ag éisteacht don phléisiúr amháin. Agus beidir nar tá tascanna éisteachta ar siúil sa rang tugann tú faoi deara nuair tá smacht agat sa ar an scéal stoppa nua a chur a rá, go mbíonn grúp beg uaireanta agus nach nearrhíonn le an cheiste ragart san nám. Agus ar a laid anseo tá smacht iomlán ag an báiste. Agus taitneamh sé sin thar cían le ar fad. Dúsáid mise an padlis ar líne sílim gur ceann le mór nic an riatá an. Scéalta de fáistí agus seans má go sé seo feici agah féin sinné. Agus tá éagsúlacht mór scéalta an sin agus rinne muid na iirecht an scéal nasca leis an téama chola heachtain. Ná beidir nach chótaná is sinna dhéana achas cuma muna bhfuil. Ránní mise an scéal chola heachtain dul bhí mé na ceisteanna agus le linn an stáisiún an sin fhí 10 nóiméid in grúpa na clúsán na chur orthú agus na ceisteanna réamh éisteachta agus ír éisteachta a ragart. Bhí siad an anna stoppa éonúir go míon lo. Páistí bhí anábalta agus bhí an na ceisteanna a ragart gan an scéal a stoppa. Bhí cead acu an sin éisteach lena rá scéal agus a ríis hí smacht acu hí an ráha acu scéal a ránú ar wathe le pléisiúr. So a rééis táidirna sinna bhapa leis na tuirthaí fhoghlama curriculum Teanga na bunscoile. So mátá an deis iad a scoil hain clúsán i cheannacht na iPad-na agus stáisiún éisteachta a chruthú or sa teachtain nó fiú ag bun an rang beidir mar chúis mátá an obair ré, bhfuilhann go mór é mar tá sé go hálann páistí eáil baint sult as a bheith éisteach de scéal in Gaeilge agus bhfuil an neamhsplachas sin acu agus iad a dhéanamh.
An chéad stáisiún eile an sin a bhí agan nó an chéad gníomhaíocht eile ná an stáisiún scéalaíochta agus tá méid cinnte go na cúbanna seo feici ag go leor aga bh siopí bíonn siad agan na méir le freisin na story cubes a thugtar orthú. Agus forma si seo a rís sa siopa sin Tiger, mar bhín rudí rééisanta sir an. An éasca ar fad caitheann gachdalta díosla a bháinú chóig an am. Caithe siad Albert nuó a chruthú bunithe ar an bicú ar an díosla, leanan an chéad le eile a ráile sin scéal. Ná an mola an fócas a bhí agan le seán an a nasc ocail cosú le ar an gédal síos ar dús bára an sin ina dhé sin. So mátha tú géirí scafal a dhéanamh ar an gníomhaíocht seo, beidir go mbeadh siad ar chorta lánithe os cuair na báistí nó go mbeadh siad ar an gláirbáin nó go mbeadh siad crochta áitéigin sa seomra. Agus a rís tá sé an éasca é sin a bhapáil leis an curriculum Teanga. Tá fí seán agam an seo sampla de rint na gasúir ag cuma scéal le chéile agus an rud a haithní nó faoi ná gúil an scéal cinealaíon crackáilte, mar gheall gúil an airad éagsúlacht leis na pictiúr óin taní bhíon bunú bar leis an scéal, agus cuma sinne an rud a haithní lo agus tá siad ag úsáid na Teanga agus caithe siad smaoinemh go sciupaí chun aberteachar le chéile. A rís chonig muid ag an tús go raibh siad cinealaíon máil agus thug sé tamil ach tar éis coppla seachtain bhí siad a bhád níos smaoiníní. Láháin bhí sé anse saora agus dúirte leis an caiime uachtarachta á. Sin tháinig aon síos agus dé an éan uachtaráte. Tar éis tamil thuí sé san airga agus tháinig sé muil mór. An sin just sé a dínear. An sin dúir sé lehain tá sé ná scéal a scríomh. Tháinig an aon céine agus de sé a scéal. An sin thuí sé ar léonnta sira a rís sa carháil. An sin bhí sé ansáasta. Ok, so sin grúpa páistín sin ag bant an Taitneamh as an scéile chuir le chéile. Bhí rionteach go gúsáid an sin coppla óir agus mas rud ag rán múntar ag síleanú go mbeadh sí sa seomranga bheit haid mearúdómh iireachta dhéanamh beganín níos mú nas ocail a úsáid. Bhí buchail bháin an sin a dúsáid sílam tamil ina dhé sinú mar sin de, so géirí go mbeadh éagsúlacht le cleisteáil sa Teanga an tamar fad. Nis, is tócha rud atá antáhachtach faoi na gníomhaíochtaí sa Teanga ó Bhéal agus ó híomh gúil siad páiste lárnach, gúil tú géirí eisolalas na náltaí áil an tamar fad. Mar teid na ceardlainne ná Taitneamh agus Tairbhe, so tá sé táhachtach gúilas agad gúil siad ag bant Taitneamh as agus gúil siad ag bant Tairbhe as. Siad é an rud is táhachtaí don Teanga ó Bhéal agus muidir géirí mion dearfach a chothú i measúna na náltaí a rís tar éis chábhlíonn isceachtú. So seo cupta rud a bhí le rá ag gasúr rang a cethair faoin na stáisiún Teanga ó Bhéal. Inis domanis, cén cluiche nó cén stáisiún is fearr leatsa? Tá sa mé leatsa níise. Cén ceann is fearr leatsa dhéine? Taithnín na iPads lom, mar tá tú an stuff an scéal in or tá tú géirí. Agus an mála fé géisteach leis na scéalta? Is má. Cén scéal is fearr leat go dtí seo a déis tú leis ar an iPad? An bhfuil mór agus an challenge. An sealadeach na míl mór an cean sin go maith. Ar hain tú sin le? Hahan. Go maith. Agus céad fútsa a chara, cén stáisiún nó cén cluiche is fearr leatsa? Taithnín na scéalta le na díos le lom mar tá na scéala ná bheith an crackáilte. Is féidir le scéal crackáilte chuma? Ítach, go maith. Agus an daithnín na stáisiún libh? Taithnín. Céad é an rud is fearr faoi? An rud is fearr faoi ná go bhfuil tú an gach stáisiún a dhéanamh. Gach stáisiún, so is féidir tríd amháin just gachrod? Céad ceapan tá san níise, céad an rud is fearr faoi? Is an rud is fearr faoi ná fáiln tú níos mú gaeilge agus tá sé just anmha. Tá písa sprí bant leis bhfuil? Tá. Go maith, má sibh? Gus ceann eile inis. Ok, cholam, inis dom, an daithnín na stáisiún Ghaeilge leatsa? Taithnín siad lom mar
Tá sé gdas brise an obair le haid lethir chligad cinnt agus tá sé tá go má bheith fólam foghlama nua freisin. Ok, go agus céir fút a Jack an daithníonn siad lesa. Taitneamh tá beaganín I crack ag banse le freisin. Beaganín crack freisin. Go cin ceann is fearlah. Ceapan an rá beidir. Cén fág a daithníonn an roch go mór le. Just níos a go ceir tá tú chun fáil agus tá go leir breithre chur, tair, tháinig. Is má le na bríthre má? Smá. Go céir fút a colm cin ceann a haithníonn lesanú, cin ceann is fearlah. Ceapan an rá is fearlamsa mar is má an bheith fólam faoin na buíochar freisin agus tá sé kind of cedul tú fáil agus Níl sagad cin ceann a bhíostú. yeah. Go jazz. Ok, má siúh. So eisiolalas an dearfach le cleisteáil an tin ó na daltaí agus ceap mé gra sé bar gúirt buchail amháin an tin tá si go jazz brise áil an obair fe lethir chléig. Ach an áíar atá siad a gobar agus tá siad ag fólam ach ní echann siad ar mar sin ceapann siad gur píos spríotá an. So Taitneamh agus Tairbhe agus sin éon rud is fearr faoi tá siad ag baint solta as agus feictar domsa go meon dearfach a bhíomh na Gaeilge a chothú agan na rís sa seomáranga. Ok, cholam inis dom an daithníonn. Ok, an chéad sleán an eile. Is tócha le chola ganné eile sa Gaeilge ní fiú a bheith cant faoi na gníomhaíochtaí seo agus dulchan cinn na báistí manóimeán Measúnú dhéanamh. So bhaith an beganí lé dhéanamh maidir le Measúnú chun fhoghlama agus Measúnú ólam sa Teanga ó Bhéal. Agus tá cúpla mola agam an seo a d'oibrigh domsa sa seomáranga agus tuigim muid ar fad go bhfuil dúchlan faoi le ag baint leis an Teanga ó Bhéal a bheas. Tá agan ar fad cé tá aní tína churnúil in ar rang héin agus cé aige bhfuil lífacht cante ar ard chaide an acup. Ach tá sé andeacar an ionise a bhhailú. Níl stend agan agus níl na tástálacha agan mar tá an don scríbhneoireacht nó don léthireacht nó don éisteacht. So seo cúpla séft a bhíonn sa siúil aganne in Gaelscoil agus sílam atá úsáideach agus nachfuil róheachar a dhéanamh. Maidir leis an Measúnú chun fhoghlama ar dúspáire. Ní mór monitort leanúnach a dhéanamh iad a rang héin. Céird atá i gobar leis an Teanga ó Bhéal agus céird nachhfuil i gobar. Céird iad na botún chotínta atá le cleisteáil a rang héin agus bíú amhlaigh seo a scríb síos. So seo sampla a bhí agam sa hána na bhí me cleisteáil rinse na frásaí seo maidir le nuacht an léinú céir a bhí aráid na Gaelscoil na chéile. Agus an sin rinne mé na frásaí sin a rang go mar chané Teanga. Ar bhain siad leis na bríomhneamh rialta nó ar bhain siad leis na fear anamnacha réomhoclacha agus mar sin de agus thuspáinte sin domsa cé áit go raibh an fócas le bheith as seo amach sa Teanga ó Bhéal. A rís cén teanga atá nasnamh, má tá ansim acu I gluichí soccer, nó má tá ansim acu I scon an faoi le, nó an mréig an faoi le, ó bhfuil an teanga acu chun chur síos I dhéanamh ar sin. I dtíobh grúpáil nuair tú chun grúpaí a chur le chéile, a maith tú ag díú ar ólam fíor chudíthe le éagsúlacht cumis nó grúpáil de réir cumis, agus is sús ag cholamhúntear atá sé seo agus tá buntáistí ag míbhuntáistí banse sin dá cheann. Go pásanta barlamsa éagsúlacht cumis na grúpaí sa Teanga ó Bhéal mar fiú chonig sis na fí seán an sin. Bhí na gastar ag taú lína chéile, bíonn siad a chéile a sppraga. Détá aníise sa rís iad a grúpáil de réir cumis go háirithe má tá cantirí dúchais agat agus fiú an Gaelscoil hain. Mar scoil Ghaeltachta agus scoil atá a chur steach an scéim aitheantais Ghaeltachta. Aníise sa rís támuid chun iad a grúpáil de réir cumis agus go meach na cantirí dúchais le chéile agus go meach muid an dúchláin sa bhreisihort dóibh. So is fud tain atá sé a rís breithin sé ar prófiúil na scoile, seans go bhfuil tú a scoil an Ghaeilge agus nachhfuil cantirí dúchais sa rang, so scéal eile é sin, ach tá buntáistí agus míbhuntáistí I dul leis an dá cheann. An sin Measúnú ólam, tar éis duit an taide dhéanamh agus na botú na chláirú agus fócas a amsú da a chuid múntareachta. Cén chuí in dhéanamh tú meastóireacht ar an dulchan cinn atá genta ag na gasar seo sa Teanga ó Bhéal.
Go neamh ar an múl stócha dé tá bheith éisteach leis na daltaí agus na botún chotínta a chleisin tú go minic, tar rééis na seiftainna seo agus na gníomhaíochtaí seo a chur a bhaim a chlárú, nó bailach níos formáta is tócha chun é dhéanamh ná na profílí measúnachta don Ghaelgus na scolanna Gaeltachta agus scolanna lán Ghaelge le úsáid. Tá si teo ar fáil go héasca ar líne, tá si ar fáil ar híomh cag agus cúpla áit eile, agus tá cóthairí cumas an do chola rang. Sílam go déan siad ó haon go déanaí nó mar sin de. Tá sé Jackar cinneáil rang má tá rang de tríocha agat a chlárú arthú seo, ach an rud atáisiúil aine im líne ná tomaide Ghráinne trúr beidir bhfuil deacrachtaí acu leis an teanga ó Bhéal, trúr a bheith meánach nó sa láir, agus trúr a bheith ar an mór go meach anlífacht acu sa Ghaeilge nó beidir go siad ar mar chanseirí dúchais. Tomaid chuní sin a bhapáil ar na cóthairí cumas seo, an sin tar rééis beidir chábhíd na stáisiún na gníomhaíochtaí seo leis an teanga ó Bhéal, go leis go becheartta mar rá rih sin tomaid chuní de hafad agus iad món córá. Agus an rud a bheith sin úsáid aine ná na córtaí córá sin na chonig sibh ag an tús. Mar bhfuil ceisina an generalta an agus tuspána sé dúine cé hiad na páistí tá náí taonna chur nó go héasca agus cáhfuil na héalah teanga. So tá id sinna úsáid agus na gasú a hafad ar iPad nó ar rihre agus dar nó cad tiismóra á ar dús, agus an sin tar rééis cháinú tríhí. Tá an rud céine a dhéanamh, agus brathúir na cóthairí cumas meas tú an ggurtha iad ar an ggóthar cumas céine sna profilí measúnachta nó tar rééis chábhí nó tríhí leis an teanga ó Bhéal mar ócas agat sa seomranga an gapan tú go dulchan cín dinta. Agus más rudig go gapan seans má go meach an ionise gendulchan cin sin le cleisteáil ar an tafad atá agat. Agus bheith sé sin an úsáideach de hisismóthóir a machchanseo. Ach mar dúirt méid tá sé an deachar muna golóir takeíocht ar fáil sa scoil is sin dhéanamh le tríocha páiste, ach bheith fiú é dhéanamh le sampla le 1 trían nó 1 ceartúid an rang, bheith sé sin fiú an charach bit chéan agus don scoil generalta. Cúpla mulla eile maidir leis an teanga ó Bhéal, mar béidir nach near an stáisiún a rang héin an tá agam le cuasaí COVID beidir go múnsaí fós ahrasach ó híomh na gníomhaíochtaí seo. Nar bhíonn siad isisiúil in árscoil bhíon muid ag clídíoch leis na neadacha leis na pád atá acu sa támuid a dhéanamh bhealach sábháilte ach tuigim go bhfuil smuintí eile ag tastal a gcónaí nó plán B mar atá agan faoi láthair. So rudí eile Tairbhe domsa agus mésa seo maranga an lear seo gníomhaíochtaí gasta. Tá sé sin le fáil ó chló ar chunachta ó údar daí ó siopa lear, ein siopa le lear Gaeilge ná rire agus sílam gúil sé thbáir mar lear, tá 60 gníomhaíocht chumarsáide an. Agus tá siad ar fád curtha i láthair mar cheacht leis an tréimhte réamh cumarsáide, le linn cumarsáide agus ír cumarsáide. Tá na háiseanna ar fád an, tá na teorcha ar fád an, ach tá siad ar fád bunithe ar an teanga ó Bhéal, agus tá siad banteach leis na téimí ar fád. Háithní na gníomhaíochtaí seo th cían le ran an cethir na rinne mé leo é a rís, catú bheith agraithe agus catú beganí am chur ar letíomh chun é a olbhú ach is fiú éags nar tá an háiseanna genta agat tá siad agat go deo. Tá nasc an sin má tá aon den ag fechan siúr ar seo áit gohfuil fi seán le chuirsís ar an leir sin agus tá sé ar fáil ar YouTube chomá. Rud é gin eile a Tairbhe go mór domsa chun an teanga ó Bhéal a churchan cíine an córá ranga, agus tá sé seo a dul siar go dtí an gra mis sa bhanscail. Ach córá ranga gach máte le Fócas, so tá sé anteachar córá a thusnú beidir banteach le nuacht nó bhfuil éon scéala géin den na choláide mar beidir orintanta na gasar cinál brainte sin. So bheasc mis súsa idir nuacht persanta náisiúnta agus idirnáisiúnta. Agus cheap mé go rá an lehanach an chairach ó híomh córá a thusnú maidir le nuacht náisiúnta agus idirnáisiúnta. So mar hampla beidir maidin na bháin meach an bhéim ar nuacht persanta. Céir a bhíor siúd an deir seachtainna. Na héalah teanga bhí mu dináí de chlárú ar an gláirbáin, agus an sin an luúan dar gcionn, seans go rá an cluthe sacr céine nó tréáil tumoideachta nó cuide gníomhaíochtaí céine ar siúil, bhí mu dina dul siar an teanga an tamar fad agus á chleachta. Bhí rang agam an ura a bhí Tairbhe tóca le cuasaí sacr agus tá nach rán agamsa ar sacr.
ach níor siad gur leart fi tada eile mat an deúnú de mát ach cuas sacr fi an arálam hen cahamé Seimineár bhar hecht cinint chun an sacr an asca leis an bhoghlaim fi si chotóca le Champions League agus sin ar fad. Agus lua lead bháinlam nach manin scéalta an Champions League agus nucht na Champions League leis an nucht idirnáisiúnta agus bhíon ceartaige. So chláiríon muid na cluichí sacr mar nucht idirnáisiúnta agus bhí cead acu éon chluithe sacr a phlé agus go raibh Teanga acu. So tháinig siad isteach i ggéirí an cluithe idir Man United agus Liverpool a phlé ach bhí an Teanga ré acu mar bid sinné an cuníil a bhí agam. So bhí siad ag lé na cluichí agus I gúsad teirmíocht ar nós imirt agus courage an fórcé agus kick éirice agus pinos agus Bhéal Ghráinne na buchlaí seo chótóca le sacr tháinig na córátí seo sus a ríis eile agus bhíos agam an sin nar thula mé an chant nádortha faoin na cluichí sacr seo a bhí acur cheisteanna mé an deire ach nar thula mé an chant agus an teirmíocht in núsáid acu go nádortha bhíos agam faoiar hiorthal go raibh an Teanga sealmhaithe acu. Agus ní héon dochar an istis a ríis an Teanga ó Bhéal chuirt obairháile. Mas ruidig ra tácháin ar siúl nó mas ruidig ra bulcánig pléisce nó mar sin de, thug mé nuacht idirnáisiúnta nó nuacht fearsanta nó nuacht náisiúnta mar obairháile an níocha sin agus thiocach siad isteach an lád ar gceann le Albert nó cho olbhíthe Beiidir nach raibh an teirmíocht acu ach le cartismóir nó folklóra dulbhí siad Albert nó cho ó híomh nuacht don obairháile agus fléimmuidé sa rang an lád ar gceann. So a rís smaoinemh ansin blianíil éon fearras ag tastáil ach d'oibrigh sé I mothuaimse. Mála eile agus seans go gapan rionsúní bud sé seo sean aiseanta ach trílam go n-oibríonn sé. Ná filiocht agus dáanta. Dáin aránú de gach téama agus le fólam de Ghráinne bhear agus míle mé gansa cin céim fá go gapan sé gur fiú I de ólam de Ghráinne bhear. Nuair atá tú granú dáanta de rang, ní gá clí leis an téacs leabhar atá agad hain. Tá an airad dáanta ar fáil isté I learscoile, Beiidir dáanta tá an nach bhfuil isté I learscoile, Beiidir go siad ar líne nó ar thaobh, agus dáin aránú ó bhaine leis an téama ach a éireann do a rang. So seo sampla a ranú mise as an scéim Aberlum le fólans. Mar Bhéal go muislinte an gáile agus bíon Máire ar siúil san nachche mhór ní le déine ach chomhlí nó hin. Bhíon Máire go mór ar siúil san nachche mhór in square an sin agus seo dáin a bhána le Máire na nullag. Agus bhín na páistí antóca leis an Máire seo dúirt mé sinné an dáin I thuairs mé dómh le fólam de Ghráinne bhear faoin téama an nullag agus bhí leabhar an beg agan le dáin de chula héime. Agus buinehid began ín sprí as ní chuir mé gasar ag seasamh sús ag rán dáin ar fad iad hain. Bar do bháin ag an nám agus rinnemuid cinál comórtas a duna bard mar fi rang an chomórtasach agam agus hean an comórtas leo. Bhí córas dúisina agan de chola bhhard so mar sin fi mé anrá, oké, bar de hain vers de hain, leanará bar de trí, leanará bar de cuaig. Agus bhí an chracha go lo fi siad thar a bheith dramatúil leis, beidir róghrámatúil ach ba chomalam agus go raibh an cruinneas I gceart an fáilríocht agus an teanga le chleistáil. Agus bhíos agam bra an teanga sealmhaithe acu. Lá na leitheanta saoire bhí sconan ar siúlagan bhí millseánnig na gasúir agus chuala méid páiste bháin arála páiste eile tá mo bhfuil glán ach beganín tín. Agus sin líne an versa dearnach sa dáin. Agus bhí sé sin le cleistáil sa chant nádortha acu. So cé go bhfuil am agus iireacht ag tastáil le dána ólam de Ghráinne bhear is bailach an éfachtach chun an teanga nua a halbhú. Bíonn sé ina sealamh go brach mas ruidig a rud a cinint acu de Ghráinne bhear. So beidir gur fiú mac na bhíanamh ar sin má heithnín dáanta agus filiocht leat agus le arán. Molla eile a dtíobh an Ghaeilge sa chlós, so tuigim tá sé éascan ar tá tú site sa rang agus sanna daltaí os de chóirc sa smacht agat ach tá tú géirí go leanach leart na Ghaeilge a rá sa chlós. So stocha is dúchlan leanúnach is seo de éon duine atá ag múna sa síomhláán Ghaeilge ach chá rud a d'oibre domsa ná cuiste Ghaeilge a chothú sa rang. So tá muid na chun ceannach ar le chéile in Gaelscoil inis ach dé tá ceannach ar le chéile i do rang héin. Bhí cuiste Ghaeilge agam agus cuaig nó deithnóid chola heachtain bhíoh cruniú beag agam leo.
agus dhearach si dom cén chuirrá cuasaí Gaeilge sa chlós. Ní ra me géirí aon anam na deachas a bhí leart méile ach dhearach si lom a ra si de leart a ra go leor béir le chleisteáil, bu fiasa teachtar cuasaí, cétá dénne sár iirecht, agus bhí dúis na Gaeilge agan cholaíine de fáiste amháin, bhí dénne sár iirecht le leart na Gaeilge amháin, agus thug mé an ceannasaíocht don coiste Gaeilge sa rang an páiste a fiocha. Agus rinne sé sin an difriocht. Bhí ansimid na báistí an dúis nar bhí sacr go raibh grúpa gasúir eile sa rang ceannasa, agus bhí si dá do riir faoi dúir siad ar an am a bheith acu chuna é phlé, agus bhí mé náí de chleisteáil ará, bhil chuúla mis an duine seo rá seo, agus chuúla mis an páiste seo i leartscoil, agus ní ar múntar a bit le feicáil, agus spreag sé iad, cheap mé gur eibrí sé. Agus tá sagam, tá mé cinnte goite ar fátaréis sppraag an Gaeilge le sprí eáil a ríis tá sé hús ar híomh cag. Inis is a ríis bhainú mu ceacht ar na cluichí bhí sé is sppraag an Gaeilge le sprí agus thug mé an ráhad an na gasúir. Thug mé rint na colpaisí dómh rihre agus dúir mé arthú cluithe a hahan go mór leo a ránú. Agus a ríis an ceannasaíocht do thuirte rais san na gasúir. Tá tú géirí a hairint leat agus iad a bheala, agus hial mé gur eibrí na cluichí an sin go hanha. Molla amháin eile maidir leis an Gaeilge mar hanga an tóisiúlaithe a ríis tá tú géirí go mbeadh leart na Gaeilge acub tíomh muid an teomaranga agus iad ag dul síos an fosláiste chun jobbaíanna nó a dul ar heachtracht agus mar sin de. So siad iad churann a dúirdí muscailte an líne agus seans mágóid siad a scoil hain churann na Gaeilge agus anam na ranga agus anam na scoile agus támuid tar rééis túsa chuir leis is stocha gur feachtas atá an, tá muid géirí na daltaí is spreaga a ríis an Gaeilge a leart na chéile. Tá muid dúna ceile ar an bhólam agus ar an spreaga. So ní ra siad tír, bhí siad tír, so bhí ar an macnamh a dhéanamh an fiú é sa chuúmid sa chance agus tar rééis dún cinál na sketchimíní eáil a measc na báistí go háirithe na níán faoi na churann seo sílim gur gonnearna muid an cinenne ceart. Nis tá cúpla ceisina tar éis teachtas seo agus tá mé chun leart fao cúpla ceanna le an deire. Ach steach ceanna tháinig isteach cheap mé fao an simú moltaí ó híomh troch nó na leartha taid na páistí tús do bliana. Mar hampla ag bunrang dul mis sé seachas chuí mé, tá sé samháile. So fiú tar éis siad de cheartúgus na habairtí cearta a chhlaachta fanan na droch nó sanna. So ríis tagann sé sin arás gotí ag fólam na Teanga agus ag sealbhú. Mátá sé sealbhíthe acu tátric súil nachhaí na droch nó sanna agus tógann sé an agus tógann sé íocht cínse. So sógad amach meise mar an bhúntar seo bhí na rálam héin cá dosóid mé. Céird iad na droch nó sanna seo. Agus a bhríis liste, so tá an múntar seo tar éis liste a chuir le chéile hana héin. Agus iad a rangú, ok, dul mise seachas chumise sinad na bríomhar neamhrialta. Is féidir le mé na fear anam na choiríomhachtlacha. So tá tú ag pic amach cin gnéad teanga nachhfuil arólas ag an páistí nó nachhfuil sealbhíthe acu. So mar gheall gur luúil mé na bríomhar neamhrialta tóg mé sin mar hampla. Má suid ag gra mise ag plé leis na bríomhar neamhrialta le marrán. Má tá siad a rang a cearthanú rang a cuaig, tá siad sách seananis fisafa acu bhfuil céird is bríomhar neamhrialta an. Stoch go dtuigeann siad céird is bríomhar an ach cén fágóid sé neamhrialta. Mar aithríonn sé san am se chatte san am se láthraach agus mar sin de. Nar bhí rang a cearthair agam an ara rinne muid cinse ar dús na bríomhar neamhrialta ólam i liste. Agus go mechas agan céad iad na bríomhartá neamhrialta agus chuirmid rithim leis. Aber burbí clois, Jane faighte, túir tar sé agus fi sé sin acab fi sé sealbhíthe acab. So nar chuircham sé ceistúir an spotta inistom céad iad na bríomhar neamhrialta. Dhearach siad an liste aráslam leis an rithim sin mar go raibh sé genta agan sa rang. Rud a Tairbhe go matom sanna bhí muid ag díú ar béidir bríomhar amháin nó hábhraí ar gach seachtain. Agus ceisina nó freigraí chuig go gentnóméid cholamháin agus a ríis thug mé cad den fáiste amháin ceisina chur agus bhain siad beganín spríos pí a cracas, mar hampla bheith siad a chur ceisina ar nós an bhacha tú Ronaldo sa chlós ar mágin a ríis bhí siad chotóca le sacr chula mé anam chuile imróir sacr leis an gluthe seo. An neachí tú th leir am líne. Ar it tú pizza an bhricfásta agus fiocach siad amach páiste agus bhechar an páiste sin an cheiste agad de nó níor é chonig nó níacha agus mar sin de.
thug sé tamalaín agus rinne mu é choláin na fe cuaighnóí ach tar rééis tamil fi leidú ar na botún. So rís ní hála sé seo th ihe, is gá mac na bhí dhéanamh agus chuchuige céimníthe a thógáil. A rís tá mé reisteach na dáanta is sprálam na dáanta, seo dáin eile ar bhí na bríomhan neamhríalta arsúil aganne ón scéim aber lom, dáin na mríre, neamhríalta san aimse chaite, san aimse láthreach agus san aimse áiseannach. A rís chamuid chartar mí ar na bríomhan neamhríalta agus bhí dáin acab le fólam de ghlánmhear bunithe ar na bríomhan neamhríalta. Agus bhí me náí de eáil nar bhí me se rá, oké, cé é an bríthar cluis san aimse chaite. Déit an rin sin napátí eáil ag rá an dáin leohéin agus nar tháinig siad chomhfada le chúla, hí an fearga acab. So Aibrín sé a chu rís seofrad a daibrí domsa agus bhí beganín cracha an leis na dáanta ó híomh commórta idir na barge agus daibre sé go maith. Cúpla ceiste le tháinig seach, céird na moltaí tá agah maidir le feabhsachar ar malíocht agus sebhras sa Ghaeilge mar bhúntar agus mar chuine. So mar dúirt léon faoin bhirrteagan ag gáháil leis an imid san idirchas lánchuid agus Gaeltachta agus big an dúine tuairt faoi chóirsa gramadaí an sin. Agus bhí orrin ceachtainna i dhéanamh muidchéin ón lear gramadach gan stró. Cheap me se grán á sin ionintach ó híomh snasbeg a chur ar mo chuid gramadaí go leisceil. Agus big an dún freisin scrúdú teag i dhéanamh agus an céim si a héana bhaintteach in gramadach an Gaeilge. Agus bíú go mór máta a géirí spruch go thuirt de chéin ó híomh fiabhsachar ar sebhras Ghaeilge tú hain. Bíú go mór tuairt faoin na scrúdaí is seo mar ag dear an lé is cáilíocht atá an agus ní fis cén or go meach sé weitiríis mín béidir go sim agad san aistriúcháin amachchanseo ach feictar domsa go persan tá má tá spruch aga má tá sam go scrúdú rám nó Measúnú de haisacíns bí ní smó fán ar an dul chun fhoghlama an sin ó híomh na gramadaí agus tá teag anchosú leis an áirteist ní ó híomh an levéil ach go bhfuil Measúnú ar an éisteacht ar an leabhart ar an léthorcht agus ar an scríbhneoireacht agus pointú eisiolalas chomá. So ó híomh fócas a thuirt de chéin bhfuilhan go mór é. Ceisteanna na dóine gur féidir an féin spreag a chothú in nátíocha na Ghaeilge leart agus tá múntir seo ag rá gur mar le hí gan spreag a seachtrach a chur a bhaim. So luamén chur na Ghaeilge ach seans gur sinnéon spreag a seachtrach an sin. Bhfuilhin an sin an coiste Gaeilge a thosnú sa rang nó sa scoil, mar feictir domsa go ndéanann sé anmhaithas a dtíobh mion na náltaí i drón na Gaeilge agus tá sé sin thuús ar thaobh Gaeilgeachas an dochtar TG ó Cealaíonn sin faoin scéim Bethe Teanga ag leart faoin coiste Gaeilge agus cén chuí é a chruthú go héifiachtach sa scoil. Nes tá mis sé take ag deire mo chuid cansa ar deire. Fhoghlaim ar dús gur míle maithaga bhrá le lucht Gaeilgeachas agus le Helene agus le Tony agus Peggy agus Ciara agus Cholchaine a bhí ag Carolám agus a thug takeíocht dom. Le gachtain a bhí ag éisteacht an seo tásúil agam gur rá an cheardlainne cabhrach agus gur rá sé practicúil díobh go léir agus gur rá sé bhí an rud a cinse bhainte sa meach úsáideach i do rang héin ó de scoil héin agus dá meach ar an teachtracht a bháin láidir a thuirt faoin Teanga ó Bhéal, rud a dúirt cigar lom fadó i gláisteúir gan smáil, gúil siad ag bant Taitneamh agus Tairbhe as. Agus tógann sé am agus iirecht na gníomhaíochtaí seo a phleanáil achas fiú an Tairbhe an tribloid. Is fiú é, má dhéanann tú i gceart é, is fiú go mór é. Agus má heastí nó aon duine dul dangáil lomnú má tá aon chisteile ag aon duine tá me cheola rifos ísan sin má rifos scoile. So díreach an achhuir me Belga dhéanamh tá me cinnte gohfuil na ceistena ar fád a tháinig seach freagrithe an sin. Ó híomh tuairt faoin chruinnis an bhéalachas na riine Ghaeilge ar meastátí na Nordranganna faoin na grá a rís leis sin múntar sin mar dúirt mé na botún a chlárú agus má tá tú country rion an bhéle seanscóilte sin banteach leis na bríomhan neamhríalta nó foránamnacha réomhachtacha agus marsinse é a bhirse síos seachas brethnú ar mar rion an bhéle cén gné Teanga ina bhfuil rion an bhéle go láidir an. Ceiste dó fion múntar seo ag leart faoi nó ag leireg cluichí nó seachtain na Taitneamhacha maidir leis an córás tá tásúla an gur a coppla smaoinemh an sin ditse.
ceiste trí sílam go sin freagrithe agus ceiste cethir I dtíobh an spreaga seachtrach agus fios lífacht agus service an bhúntar iad tain. So tásúla gom Elaine go sin cearcolóir sílam go nearna méid trocht beg duna freagri sin fad. A bhór míle buchas as na ceisteanna a raigart islí anna chuimseach fad ach son gachéine a bhí páirteach an seo bhí sé sin Tairbhe Taitneamh agus Tairbhe. Dúinge mar bhúntóirí tá ag súil go mór le anna chud duna smuointe sin a chur I bhain tubair achmhaní a thug tú doing in áirithe is léir go bhfuil ag airí go hána bhálibh an mion dearfach sin I leith na Gaeilge a chothú agus a chothú sa scoil goibh rud atá fear hábhachtach. Ní dólam go bhfuil éon cheisteanna eile tagtha isteach an mosca clabhreachta an seo ach tá anna chud nascanna luachfra curtha isteach ag tunaí bunathe na hachmhaní a bhí áflé agat. Tá testas tinrah curtha chomá agus nóig bhí tafid á dhéanamh an seisiún inmh agus beag nasc siúlta chuig na ranforte go léir trí riomhfast sna léonnta macróing agus beag sé fáil chanéal YouTube chuideachas chomá. Inis a bhláinit chuir an fáilteach a bheith agotling. Díreach th cean Gaelid chusbálam buchscáil lása léin as an gahiúlacht an iasú tá dinta go ar an session seo agus lása óhra as chuir láthir bhí Tairbhe machnamhach agus Tairbhe spregúil bhí an túfas a gceist agus Taisag gneacha glóir lór ebre isteachán agus béimeadlog ag rigga Lidl agus Tiger agus timppla na sipaí ar fad. Ní nasca gom leis na sipaí sin bhí me géirí de luar achas go duine géirí Tásúla go bhain tú deis tanna bhhaint as na chuid sipadúirt amachchan seo seachas bheith gcónaí far amach na achfannaí ach fairpléidir. So mar lua Elaine an sin béis se seo ar fáil ar canal YouTube agus ar Steve Grayson béis so tá irid sin ann béis go dáas an deis bheith agé fille agus dul tríd níos muile agus fechan cadíd na rudaí a bheith úsáideach agus gan áras an sin a bhla de bhar go ghlacha agus cóbúntóirí freisin. So an céad canal is tre ná ag planáil sna níán a bheits arsúil ar an 16 den bhí seo, a rístíirithe ar bhúnsóirí agus ar phríomhidí sna bonscailní lán Gaeilge agus Gaeltachta agus an bhéim atáile sin ná dachlachtas a bhhain le feimú an luachamadachas omláin. So seisiún eile anamhrá bartathe tásúlagam agus tásúlagam goméisih ar fad linn dó sin. So sin é weimse ar an muochas Libse ar fad a bhí linn agus tásúlagam gohain sibh an Tairbhe as tá cínta gohain sibh an Tairbhe as bhí sé ar cín ar fad agus bannaí ilag an tanmhas an tróna. Gur maigad.